Otter Studios. Ore enyaroka yaino yate emino yateba nkogenda ere goaka esimi, ng'ai yagenda gochia? Tiga morore, tiga namorora ah esimi. Omonto buna ogoaka eriogo buna buna igo bono, igo agosa enchera epaka. Tachi tena ndakoyie eriogo. Nkaigwa kera korwa okominyoka iga korwa nyomba ochie koiya eriogo. Kende abwo ekabati igoro, orore ebesa ere ororo, bagende bandetere amariogo aria. Ee, nkwane ande sokorokwa oyio. Kwani igo tinanya kogenda koiria oo? Ah, genda ase bwenchi nankande tanda koira ake. Ao. Bande gose batomire buna inche. Sawa sokoro. Nanyorire mia tano chire. Amagana ayio atano bakogenda aisane omonto bwa epikipiki, aisane naende okoirana gocha andetere amariogo aywo bwango, igo ominyoka bwango. Ere enyaroka eye yamino yabeire enyango. Nkobeti naye naki akorwa igu, naki eoni yabugia igu, nararete kobera ase esimi. Epikipiki eria, ase bono gakare omosani onde tokomanya bono, gose ase naragochi goeta eki akorwa igoro nyomba, esimi amoakera omotebia nachire gocha. Eoni yaigwa, obeire omwango bono ngochenchia akare nkobara kare omwango buya, nabo akoba igo, eh. Inki bono okobugia eoni bororo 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 igo? Kwani monto tokobugia eoni eyemo omonto ache? Bono tinchara kwanonoka nkorangeria gose ndangerie na sabiri. Eoni ekero gwaakire eyemo ntotineti nyomba iga igo onde taiyo otinire nabo tokoigwa. Nabo ogocha gotindia botambe. Yaya, teri ng'a ogocha igo kwacha na adabu. Mosubati ominto nabo arache ambere buna okonya gokora ekwerende. Eh? Mosubati ominto nabo arache ambere buna okonya Oyio Sabini na inche nyabonyi etofauti nere ororo. Togochaka koringanisha Mali Safi ne na abanto Lakini kari na akaororo gakoba. Eh bwata genda retera sokoro amariogo. Bono gaki. Bwata chibesa genda retera sokoro amariogo. Omanyete naende omonto ng'a. Ekero esike gia kawaida. Sabiri nkanyora bono nere ong'akera esimi. Ekero Sabiri agoakera esimi nchera Sabiri ning'o? Gose nimete amo isiko omwabo Sabiri. Ee rende mbora genda orete amariogo chibesa nachio echi nakoeire. Genda orete amariogo. Konya koborire enka chire, riire enka ogocha kwagucha amariogo okoira rero ochi koborire enka echi chire. Mia tano. Ebi mia tano. Genda ee orete amariogo. Bwango sokoro aigwete bobe. Mono. Konya koboria ore. Bono mbobe nkoboria. Ee aigwete bobe genda orete amariogo. Kwani naki igoro? Bono, onye nakwana bobe ng'a be. Arete gose amariogo aria ntagete gose aande andange embwa amang'ao kera batagete gokora ebiasara babone omoreri atari. Yaya omomura obe ase nere okwenda buya, na omonyagitari oria namaete amariogo ogotumeka, ngare inki takomobekera amang'ao. Bono tobwati bokende? Eh, bono gose nkoenda ande nyomba bono chinsa chinde Bono tokende omokwenda nyomba. Eh, inche nkoenda mochokoro. Ee, ngobwena oraetuko. Eh, Kwana bwango gaki ndosete ngochia ngochia. Okore ki sabiri inki okomorangeria inki otaete bono iga? Okwane nere amang'ana ng'ora ng'ora bono aye otaete iga gwataete ng'a motebi nkore iga pa! Aibokie ebinto oyio seino ache gotora oo, taibo? Nabo gwataete igo? Okwane nere buna oigwete? Kwanza kora ng'a ngochia ase ewiki ende, kora ng'a nonya na advance. Ah kora ng'a ngo nonya na advance. Kwanza inki nakoeire kwerende chibesa echi inki nakoera chionsi otang'e nache nonya ninke igo. Igo bono otaete amang'ana akoreke ng'a buna gwakwana iga, pa! Gwakwana iga, pa! Okay, bono tiga nse tiga bono ng'ende ensari. Tiga bono ng'ende ensari ase eng'encho, totaeti mang'ana aya. Nomorongo ore. Lakini gaki, oyo ere nkorang'a ore nonye na elifu hamsini kwanza amanye korangeria saii. Eyii, bono oyio nere oyo Sabiri ominto, abarimo eye. Abangire nakorire oborari, naende naichoire iga iga bono buna gwantebia. Bono korwa amagena aria arenge gosira korwa narutire gocha bono. Nakorire kware kondo kondorera aganto karia iga. Bono aganto karia ngokorora gake iga. Ee gaki ndorere iga nari ndamioke, nkonya nkora kende nyomba kende nkiang'e. Bono mobuko rende timbwati kende rero. Omanyete ng'a nesimi nobwate ngotomere gose inche korusia nyamataro. Yane teiyo okora gose ontomere ekende ya mpesa mono ya ekende nabire ne ya Gladys. Gladys, sawa rirorio, tiga ngotomere, orore bono. Eh gose nchikonye bwango. Naende kogonyora gasi ende aye nabo ogontebia. Aya. Gwatomire. Eh, ng'a enamba, ng'a enamba. Ah, okobeka eya Gladys ere 611. Oh, 611. Eh, ne epira. Yaani eh, agent. Nanyebire ake tiga ndabibeke agent 611. Alafu 312. 312. Alafu eh, store, store number. Eh, store na tindaiko. Ah. Aya ntebie bono. Store ere 313. Eh, 313. 111. 111. Okay. Koreta galana. Galana. Eh, galana galana. Eh. Yachire galana. Ire ng'a nkomotebi? Ire ng'a kwabe? Motebi 500. 500. Tiga mono gaki mono. Zambia. Asante. Eh, naende inchuo mambia egasi karibu. Aya, asante.